Shalom, arap kita muji serta nyembah Tuhan. Haleluya. Penyauh timur ari barat Nuan muai dosaku. Enda diingat agi penyalah aku. Jauh ke dalam tebing tasik Nuan muai dosaku. Enda agi diitung penyalah aku. Naka pemesai kasih pengampun Nuan Apai. Dipejah Nuan atiku ti anchur. Ku meri terima kasih ngagai Nuan Tuhanku. Ke pengampun ti diberi Nuan ngeraika aku. Penyauh timur ari barat Nuan muai dosaku. Enda diingat agi penyalah aku. Jauh ke dalam tebing tasik Nuan muai dosaku. Enda agi diitung penyalah aku. Naka pemesai kasih pengampun Nuan Apai. Dipeda Nuan atiku ti anchur. Ku meri terima kasih ngagai Nuan Tuhanku. Ke pengampun ti diberi Nuan ngeraika aku. Naka pemesai kasih pengampun Nuan Apai. Dipeda Nuan atiku ti anchur. Ku meri terima kasih ngagai Nuan Tuhanku. Ke pengampun ti diberi Nuan ngeraika aku. Ke pengampun ti diberi Nuan ngeraika aku. Ke pengampun ti diberi Nuan ngeraika aku. Shalom sereta selamat pagi bala menyadi dalam Kristus. Puji Tuhan kitai ulih betemu baru minggu tu nengah servis online begulai enggau raban ministri Iban ari Gerija Saint Mary Kuala Lumpur. Kitai mega meri besai terima kasih ngagai Apai kitai ti di serega ti agi meri kitai seput kena kitai idup ba dunya tu. Taja pun kitai nemu dunya diatu balat amat dituntung penyakit berampit covid 19. Puji basa enggau mulia ngagai Tuhan Jesus Kristus ti seruran meri kitai pengerai enggau penyamai. Taja pen kitai enda ulih betunga mua enggau pangan diri, enda ulih betabi jari enggau pangan diri tang kitai tetap enda ngelengkaka pengawa kitai ti muji enggau nyembah Iya ngena chara online tu. Tabi Shalom mega ngagai bala menyadi kitai raban Eklisia di Mentakab Anglican Centre tauka MAC, ACAC Jalan Pahang, Saint Peter Church Kulai, Saint David Sungai Udang Melaka, Saint Joseph Kemaman enggau bala raban eklisia di gerija kitai di Arau Perlis sereta enggau semua raban eklisia ti benung nunga TV ti nyendiaka diri deka ningaka jaku Tuhan sama enggau kitai baka ke pagi tu. Ngena peluang tu mega aku ngarika raban indai meri selamat Hari Apai ngagai bala apai enggau bala lelaki ti baru deka nyadi apai sereta mega enggau semua bala apai di sebarang maya di sebarang endur. Sida iya diau enggau bekereja baka jam ke diatu. Tuhan merekatka semua bala apai. Lalu pia mega kami bala indai deka merekatka bala apai enggau siti genteran jaku ti diambi ari jaku Tuhan iya nya jaku dalam 20 ayat tujuh. Bala anak amat diberekatka enti sida bisi apai ke lurus ati sereta ngereja utai ti ngena. Nya alai, kami bala indai arapka bala apai seruran ngembuan ati ti lurus sereta ngereja utai ti ngena laban nya mah ti dikerinduka Apai kitai ti di serega. Sebedau kitai neruska pengawa kitai ti deka muji enggau nyembah Tuhan enggau nerima jaku Tuhan baka pagi tu, aram kitai ngemunka ngena sampi. Aram kitai sama besampi. Apai kami ti di serega, Nuan meh Tuhan ti Pemadu Kudus, ti Pemadu Bekuasa, kami amat beterima kasih ke pemanah Nuan ti seruran merekatka kami ngena utai ti dikena kami, ngena duit ringgit ngena duit ringgit, ngena pengawa kami. Semua utai nya endang datai ari Nuan, Tuhan, lalu kami meri puji, meri besai terima kasih ke pemanah Nuan dalam pengidup kami. Tuhan, kami nyerahka servis kami baka ke pagi tu, Tuhan, awakka kuasa Roh Kudus Nuan semampai besereta enggau kami ari pun datai ke ujung lagi Tuhan ngambika jaku Nuan ti dikenataika menyadi kami lagi Tuhan masuk ngagai runding kami lalu rarat ngagai ati kami lalu tumbuh ba pengidup kami baka leka utai ti tumbuh ba tanah ti ami Tuhan. Berekat mega Tuhan ke perengka ke dikena kami ngambika seruran menyana lalu jaku nuan dikenataika enggau jelas Tuhan Jesus ngambika semua orang ke ninga jaku nuan baka pagi tu ampit berekat ari jaku nuan Tuhan Jesus. Tuhan, kami mega besampi Tuhan Jesus beserimbai enggau Hari Apai awakka Nuan merekatka bala apai Tuhan ngambika sida seruran nyadi apai ti nangi ngasika jaku Nuan tunduk ensuruk ba adat Nuan Tuhan Jesus. Awakka sida meh Tuhan ti ngiring ngembing Anak sida iya Tuhan, bini sida iya datai semak ngagai Nuan Tuhan Jesus laban Nuan ti Apai ke kami semua Tuhan Jesus, Apai ti idup belama-lama iya Tuhan Jesus, ti besai kuasa Tuhan Jesus. Tuhan kami mega Tuhan besampi ke semua raban eklisia Nuan Tuhan Jesus awakka sida ti sakit digeraika Tuhan Jesus, sida ti tusah ati diperindang mega Tuhan Jesus lalu kami seruran manggaika pengarap kami manggaika pengandal ati kami ba Nuan siku aja Tuhan Jesus ari diatu datai ke belama-lama iya Tuhan. Nya alai Tuhan enggau ati ti baruh Tuhan Jesus kami nyerahka sampi kami baka ke pagi tu Tuhan ngagai jari Nuan Tuhan Jesus Kristus ti kudus ti penyelamat enggau pengelepas kami, kami udah besampi. Shalom bala menyadi. Jaku pemun kitai ke pagi tu diambi ari 1 Peter 1 ayat 12. Sida endang udah dipadahka sida ukai ngereja nya ke penguntung kita lalu utai ti udah dipadahka ngagai kita ulih orang ke nusui ngagai kita berita manah ti dibai Roh Kudus ke dikirumka ari serega indah sida melikat deh ingin deka nemu nya. Aram kitai sama macha mulia. Mulia ke Yahweh ti endur ti pemadu tinggi, selamatka nembiak Iya dalam dunya. Tuhan Apai Raja Serega, Yahweh ti pemadu bekuasa, ti Apai semua, kami nyembah Nuan, kami meri terima kasih so Nuan, kami muji Nuan ketegal mulia Nuan. Tuhan Jesus Kristus, Anak Tunggal Apai, Tuhan Anak Domba Apai, Nuan ti muai dosa mensia, kasih ke kami. Nuan ti duduk muak ke kanan Apai sambut sembiang kami. Laban semina Nuan siku aja ti kudus, Nuan aja ti Tuhan, Nuan aja ti Pemadu Tinggi, Tuhan Jesus, sama enggau Roh Kudus, dalam mulia Apai. Amen. Minggu tu minggu ketiga udah Triniti lalu aram kitai sama macha sampi ti diletak minggu tu. Tuhan Apai ti Pemadu Bekuasa, Nuan udah ngalahka kuasa dosa lalu udah ngasuh roh Anak Nuan datai ke dalam ati kami ti ngasuh kami ngangauka Nuan Apai. Beri berekat ke kami ngambika kami ulih meri diri ngereja pengawa Nuan awakka kami enggau semua utai ti digaga Nuan tau dilepaska nyadi anak Yahweh ulih Jesus Kristus Anak Nuan Tuhan kami ti idup ti megai perintah enggau Nuan enggau Roh Kudus ti endang Petara siku siku ari diatu datai ke belama-lama iya. Amen. Bala menyadi ti dikerinduka dalam Jesus Kristus, aram kitai sama diau jenuh lalu ningaka ministri Jaku Tuhan. Bacha diambi ari Penyanggup Lama Daniel 12 ayat 1 ngagai 4. Ku melikat nya bejaku, Lebuh maya nya ila melikat Mikael ke ngaga bala nuan deka pegari. Udah nya penusah ti besai deka nyadi. Nadai penusah ti jai agi ari nya. udah kala nyadi kenyau ari penumbuh bansa ti terubah menya. Lebuh maya nya ila, semua orang ari bansa nuan ke bisi nama ditulis dalam bup Yahweh deka diidupka. Mayuh sida ke udah mati deka idup baru, sekeda deka idup belama iya, lalu sekeda deka dipechat belama iya. Bala tuai ti bepenemu-dalam deka manchar baka penampak langit, lalu sida ke udah ngajar orang ngereja utai ti ngena deka manchar baka bintang belama iya. Ku iya bejaku enggau aku, Nya alai, Daniel, tutup bup nya lalu lekatka chup tambit ba iya nyentuk ngagai pengujung dunya. Ba jam ke diatu, mayuh orang deka masau jam nguji merati utai ti nyadi. Tu jaku Tuhan. Bacha ari Penyanggup Lama diambi ari bup Mazmur 18 ayat 1 ngagai 6 lalu ditangkanka ayat 43 ngagai 50. Ayat 1 Aku rinduka Nuan, Tuhan penyaga aku. Tuhan nyadika penyaga aku, Iya nyadi kuta aku ti tegap. Yahweh aku nyadika penyaga aku, lalu aku likun begulai enggau Iya. Iya ngelindung aku ngambika aku likun. Aku ngangauka Tuhan, lalu Iya ngelepaska aku ari jari munsuh aku. Puji Tuhan! Kuasa pemati bekelingika aku. Kuasa pengerusak ngelamun aku baka umbak. Kuasa pemati bekelingika aku, lalu pendam nan panjuk kena nyintak aku. Lebuh aku dituntung penusah, aku ngangauka Tuhan. Aku ngangauka Yahweh aku, Iya ninga aku dalam rumah Iya. Iya ninga kangau aku. Ayat 43, Nuan udah ngelepaska aku ari orang ke seruran angkat ngelaban, lalu ngasuh aku merintah mayuh bengkah bansa. Orang ke enda dikelala aku diatu udah nyadi nembiak aku. Orang ari bansa bukai ngeremi di mua aku, lebuh sida ninga aku, sida ngasi. Sida enda berani agi ngelap lalu datai getar-getar ari kuta sida. Tuhan endang idup. Puji meh Iya ke nyaga aku. Tusui pasal pemesai Yahweh ti pengelepas aku. Iya ngasuh aku menang ngelaban munsuh aku. Iya ngalahka semua bansa ti dipegai aku, lalu ngelepaska aku ari bala munsuh aku. O tuhan, Nuan udah ngasuh aku menang laban munsuh aku, lalu nyaga aku ari orang ke mangah. Nya alai aku muji Nuan di mua semua bansa. Aku belagu muji Nuan. Yahweh ngasuh raja iya menang. Iya seruan ngayanka pengerindu ti meruan belama iya ngagai orang ti udah dipilih Iya, ngagai David enggau peturun iya belama iya. Muliaka Apai, ka Anak, ka Roh Kudus, baka mulia iya kelia, kemaya tu, lalu datai ke belama-lama iya. Amin. Shalom, selamat pagi ngagai kitai semua. Nyadi pagi tu uhh bacha penyanggup baru uhh ke diambi ari uhh 1 Peter bagi 1 ayat 10 ngagai 12. 1 Peter bagi 1 ayat 10 ngagai 12. Munyi tu iya. Pengelepas nya ti udah digaga sereta dipansik ba bala sida nabi ke bejaku madahka pasal pengasih ti deka diberi ngagai kita. Sida nguji mansik maya enggau baka ni ku utai nya deka nyadi. Tu meh maya ti udah dituju ke Roh Kristus ti dalam sida. Lebuh roh nya madahka gaya pemerinsa ti deka ditatka Kristus enggau mulia ti deka nangkanka pemerinsa iya, sida endang udah dipadahka sida ukai ngereja nya ke penguntung sida empu, tang ke penguntung kita, lalu utai ti udah dipadahka ngagai kita ulih orang ke nusui ngagai kita. Berita Manah ti dibai Roh Kudus ke dikirumka ari serega. Indah sida melikat deh deka ingin deka nemu nya. Tu jaku Tuhan. Shalom, selamat pagi menyadi dalam Jesus Kristus. Selamat kitai betemu baru baka ke minggu tu. Sebedau nya bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka ngulu kitai dalam sampi nya aram kitai besampi. Apai kami ti meda bekuasa, semua puji basa semina ba nuan siku aja Tuhan. Tuhan pagi tu Kami terima kasih ka pemanah nuan Tuhan ti udah mai kami ngiring kami datai Tuhan semak nuan ngena jaku ti kada baik kunsi kami lagi Tuhan. Kami besampi bejari nuan ti medu kudus Tuhan nuan uhh ti nemu semua utai nya alai Tuhan ku besampi ngambika roh kudus nuan ngangau ka roh kudus nuan bisi besereta enggau aku sereta mega enggau bala menyadi kami ke bukai. Nya alai Tuhan iring aku Tuhan nyadika uhh nyadika pemela nuan Tuhan mai jaku nuan buka ati buka runding kami Tuhan beri kami penemu dalam Tuhan ambi kami ulih meda nama utai ti ka diasuh nama jaku kunsi lalu nama mega batang ajar ti dikena kami uhh baka ke pagi tu Tuhan. Nya alai tu besampi jari nuan Pemadu Kudus di dalam nama anak nuan Jesus Kristus. Kitai semua udah besampi. Amen. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, Shalom sekali ka agi ngagai kitai bala menyadi ya. Baka ke minggu tu bala menyadi dalam Jesus Kristus ya aku ka mai kitai meda baru uhh iya nya jaku ti udah dikunsika menyadi kitai Reverend John ba minggu nyin kemari bala menyadi ya. Iya nya ba minggu nya kemari, iya nya Reverend John mai jaku kunsi iya nya tadi ti meransang kitai tan dalam penguji. Nya, iya nya tadi ngambika kitai bisi jaminan pengidup ti jemah ila. Iya nya tadi ari ni bala menyadi? Iya nya ari bepun ari pengangkat Jesus Kristus ti mati. Iya ti mai pengidup ti baru sereta pengadang iya ti idup. Iya nya tadi iya ti pesaka ti enda nemu buruk. Lalu semua nya bepun ari pengarap kitai ti tulin ngagai Jesus Kristus. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, dulu menya ku ka mai kitai meda baru kehidupan kitai. Ya. Dulu menya pengarap kitai lebih agi sebedau pengarap kitai Kristian datai ngagai menua kitai. Iya nya tadi bisi sekeda kitai ti bedau nerima Kristus. Iya nemu iya nya tadi sida nemu ngereja pengawa ajih tauka pengawa ti nemu uhh meramal tauka nenung ku kami ke apa nama nya kada ke sebuyau de din ya nemu nenung ulih meramal iya nya utai ti ti tertentu nyentuk ke saritu mega bisi sekeda kitai bansa kitai agi ngembuan pengawa ti beketu bala menyadi ya lalu tang diatu bala menyadi dalam Jesus Kristus kitai puji Tuhan iya nya tadi uhh diatu kitai udah bisi pengarap lalu kitai nadai agi beguna ka semua utai nya agi lalu diatu kitai udah tama ke dalam perintah Tuhan. Lalu kitai diau dalam perintah Iya ke sehari tu bala menyadi. Diatu kitai semina nganti penatai Jesus ti kedua kali. Lalu nama konteks ti terbaik ku nya tadi ngagai kehidupan kitai sehari tu bala menyadi. Iya nya tentang udah nerima pengarap bedau nerima pengarap bala menyadi. Agi kitai sama meda nama konteks nya ngagai kitai ke sehari tu. Lalu ba minggu tu, bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka kitai, iya nya beratika baru, iya nya tampung jaku kunsi kitai, iya nya tadi ti diambi aku, iya nya tadi bagi satu Peter, bagi satu ayat 10 nyentuk ke ayat ke-12. Ya. Tang sebedau nya, bala menyadi dalam Jesus Kristus, aku deka mai kitai meda tauka situasi Lalu kitai sama ngasaika iya nya tadi pengarap kitai tauka lebih agi pengarap orang Kristian ba ti ngachir di sebelah menua Asia. Iya nya tadi ngujungka iya nya Rasul Peter nulis surat ngagai sida iya. Lalu tuju, nama tuju nya ngagai? Orang ti Kristian ti ngachir ti sebelah menua Asia bala menyadi. Iya nya tadi tuju rasul Peter nulis surat nya ngagai orang Kristian iya nya tadi ti ngachir ba sebelah menua Asia iya nya tadi ngambika orang ti macha surat ti ditulis oleh Peter tu tadi sedar iya nya sida ti kena perinsa ketegal nya perinsa ari perintah orang Rome. Iya nya ketegal pengarap sida iya ngagai Jesus Kristus. Tang pemerinsa ti diasaika sida nya tadi, iya nya tadi enda ulih ngalahka pengarap sida iya ngagai Jesus Kristus. Nya jaku kunsi kitai ba minggu nya kemari bala menyadi. Ya. Laban ti kitai meda iya nya tadi Jesus ti dulu udah merinsa ya lalu kitai meda Jesus mega mati lalu iya mega idup baru. Utai ti paling besai ti kereja Jesus ngagai kitai ke sehari tu iya nya ngagai orang ti arap, orang Kristian ba menua Asia. Iya nya tadi kitai bulih pengampun. Apa nama nya udah diampun penyalah kitai udah diampun aaa ngagai kitai sereta mega ngagai orang di menua Asia ya. Lalu laban orang Kristian tu tadi bala menyadi dalam Jesus Kristus iya nya orang ti dipilih oleh Tuhan. Orang ti dilindungka Tuhan. Lalu utai ti paling besai berekat ti diterima kitai tauka orang Kristian di menua Asia kemaya nya iya nya tadi Tuhan udah nyelamatka sida iya bala menyadi. Nyelamat sida ari ukum dosa. Bala menyadi dalam Jesus Kristus. Aku ka mai dua iti poin ngagai kitai baka ke pagi tu. Lalu tema ti ke dibai aku ngagai kitai sehari tu iya nya tadi pengelepas ti percuma. Ya. Lalu poin kitai ti keterubah bala menyadi dalam Jesus Kristus iya nya tadi pengawa keselamatan. Kitai tau meda ba ayat ke-10 enggau mega ayat ti ke-11. Ya. Roh Yahweh iya nya kitai nemu iya nya siti identiti tauka siti peribadi sebagi peribadi Tuhan iya nya tadi iya ti berupai roh bala menyadi. Iya endang udah bisi sebedau dunya ditempa. Tuhan nepuka roh Iya ngagai bala sida nabi. Ha, nepuka roh Iya ngagai sida nabi, kelebih agi ngagai bala sida nabi ba penyanggup lama bala menyadi. Nya. Nabi nya tadi ti kitai nemu iya nya tadi siku orang ti dikena oleh Tuhan ngenataika jaku Iya. Nya dikumbai ke jaku ti dipansut ti dipansut ti dibai oleh bala sida nabi nya dikumbai kitai nya jaku ti benabi. Ba penyanggup lama, Tuhan ngena bala sida nabi ngambika sida nabi ulih negur tauka ngemetulka utai ti salah nya tuju Tuhan ngena bala sida nabi ya. Ngambika tadi ngemetulka utai ti salah ya, ngambika orang ti enda arap tau pulai baru tauka sida ti pemerintah pulai baru ngagai Tuhan. Ha, dalam konteks hari tu kitai ulih meda ha, kitai orang Kristian beguna bendar bala menyadi ya dikena ngemetulka perintah kitai ti ngereja utai ti salah ya. Nya peranan kitai membetulkan ya ha, bala uh, sida pemerintah kitai ya. Nya utai ti digaga oleh apa nama nya sida nabi dulu menya ya. Tuhan ngena sida nabi ngambika bala sida nabi bejaku tentang kebenaran Tuhan ya kena negur uh, bala sida pemerintah nya. Ngambika sida orang ti enda arap tauka pemerintah ti ngereja ti salah nya tadi pulai baru ngagai Tuhan ya. Iya nya tadi Tuhan uh, kena ngingatka bala orang ti bedau arap tauka pemerintah ti bedau arap tentang ukum sereta pengeringat Tuhan ya. Nya guna iya. Lalu kitai meda Tuhan mega ngena sida nabi uh, ngambika orang Kristian uh, bisi pengadang bala menyadi dalam Jesus Kristus. Lalu nama kait nya enggau tadi ngagai kitai? Enggau konteks jaku kunsi kitai. Iya nya tadi kitai pulai baru ngagai teks ba ayat tadi 10 ya. Dia Rasul Peter meri penerang ngagai orang Kristian iya nya tadi sida ti ngachir ngambika sida terus manggaika pengarap sida iya uh, pasal pengelepas ti udah digiga sereta dipansik sida nabi. Iya nya tadi sida ti lebih bejaku ke tentang pengasih ti deka diberi ngagai sida iya. Ba ayat 11 kitai tau ulih berati iya nya sida nguji mansik. Enggau baka ni ku utai nya deka nyadi sereta maya ti udah ditunjukka Roh Kristus dalam sida. Iya nya tadi lebuh Roh nya madahka gaya pemerinsa ti deka ditetatka Kristus enggau mulia deka ti nangkanka pemerinsa nya bala menyadi. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, iya nya tadi dia kitai ulih meda tentang Rasul Peter ti nekanka kitai tauka nekanka orang ti orang Kristian di menua Asia tadi ke. Iya nekanka kitai semina nengah Jesus Kristus aja kitai bulih pengelepas. Ya, bulih pengelepas. Nengah pemerinsa ti ditetap iya, ya, enggau mulia iya ti udah pegari bala menyadi. Lalu pemerinsa ti ditetapka Kristus nya tadi, iya nya tadi ulih mai kitai ngagai mulia iya. Ba penyanggup lama, ha, tu konteks enggau kitai tadi, ya, tentang intro ke ti udah dibai ku tadi. Ba penyanggup lama, Bala sida nabi bejaku benabi tentang rencana keselamatan. Tang, sida nabi tu tadi nadai tetemuka sapa tauka baka ni tauka utai nya nyadi bala menyadi. Lalu sapa ti deka datai? Lalu baka ni ku jalai iya datai? Semua utai nya sebaka ayuk aja, nadai terang, nadai jelas sapa lalu baka ni ke utai nya deka datai. Rencana keselamatan nya deka nyadi ngagai orang Kristian lalu kitai mega sehari tu. Ba bup Nabi Isaiah bagi bagi semilan ayat enam ngagai ayat tujuh ya, tu jaku Nabi Isaiah tentang uhh Jaku iya ti penabi, ya, iya nya tadi ku iya, Siku anak mit udah ada ke kitai. Siku anak lelaki udah diberi ngagai kitai, lalu iya deka nyadi raja kitai. Iya deka dikumbai Penyaup ti Badas, Yahweh ti Bekuasa, Apai ti Meruan Belama Iya, Raja Pemaik. Kuasa diraja iya deka majak mansang. Perintah iya deka seruran bisi pemaik. Iya deka megai perintah iya nganti Raja David, nudukka kuasa iya ba atur ti ngena sereta lurus, kenyau ari diatu nyentuk ngagai ba pengujung dunya. Tuhan ti Madu Bekuasa endang mutus iya deka ngereja semua utai tu. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, Nabi Isaiah 500 taun sebedau pengada Jesus Kristus udah bejaku tentang sapa ti deka datai, lalu bekeni ke iya deka datai, lalu nama perintah ti deka dibai iya ngagai orang Israel, ngagai orang Kristian mega bala menyadi. Tapi nadai nemu sapa iya. Tapi perbuatan keselamatan, plan penyelamatan nya udah dipadahka ba Nabi Isaiah. Ya. Ba Isaiah bagi 52 ayat 14, iya bejaku tentang nama utai ti deka nyadi. Gambal iya balat amat rusak. Iya nadai mention sapa. Ba Isaiah 53 ayat 1 nyentuk ke ayat 12. Aku macha ke kitai bala menyadi ya. Aku macha ke kitai. Orang mayuh lalu nyaut, Sapa arapka utai ti udah didinga kami? Lalu ngagai sapa Tuhan udah ngayanka kuasa Iya? Peneka Tuhan empu ti ngasuh nembiak Iya tumbuh baka kayu ti beurat ba tanah ti rangkai. Iya ukai tinggi pangkat tauka sigat ti tau ngasuh kitai tekait ati. Nadai utai ti manah gaya ba Iya ti tau ngasuh kitai tetarit ati ngagai Iya. Kitai udah mechat sereta nulak Iya. Iya udah natka diri merinsa sereta pedis. Nadai orang deka malik ngagai iya, kitai enggai ibuhka iya lalu ngaga iya baka orang ke nadai guna. Tang, iya nanggung pemedis kitai lalu muai penyakit kitai. Sekumbang utai nya ti nyadi, kitai ngumbai pemerinsa nya ukum ari ari Yahweh. Tang bakal ketegal dosa kitai, lalu iya dipalu ketegal penyai kitai. Kitai digeraika ulih ukum ti ditetapka iya. Lalu ulih bakal iya kitai digeraika. Semua kitai tu baka jelu bedus ti tesat bela bejalai ngatika diri, lalu Tuhan udah manggaika semua penyai semua kitai ba Iya. Orang balat amat kasar enggau iya, tang iya natka nya lalu enggau ati ti baruh. Iya nadai bejaku seleka baka anak domba ti baru deka disayat, baka bedus ti baru deka dikukur. Iya nadai bejaku seleka. Iya ditangkap, diukum, dibai ke bukai lalu dibunuh. Lalu nadai orang deka ibuhka iya ke utai ke nyadi ba iya. Iya dibunuh ketegal dosa kitai. Iya dikukur, eh iya dikuburka begulai enggau orang ke jai. Dikuburka begulai enggau orang ke kaya. Tang, taja pan iya nadai udah ngereja penyalah tauka bejaku bula. Ku ku Tuhan bejaku, Ari penekah Aku iya natka pemerinsa. Pemati iya nyadika genselan ti mai pengampun. Nya alai iya deka meda peturun diri. Iya deka panjai umur, lalu ulih iya juluk ati Aku deka mujur. Lebuh iya udah natka pemerinsa, iya deka gaga ati baru. Iya deka nemu diri enda lebu merinsa. Nembiak aku ka angkun ke tu, ke dikerinduka aku deka nanggung ukum orang mayuh, lalu ketegal iya, aku deka ngampun sida. Nya alai, aku deka meri iya pangkat ti tinggi begulai enggau orang ke ti tinggi pangkat sereta bekuasa. Enggau ati ti penuh, iya nyerahka nyawa diri lalu natka pemerinsa sama enggau orang ke jai. Iya nanggung dosa orang mayuh lalu besampi ke orang ke bedosa. Bala menyadi dalam Jesus Kristus. Terang bendar Nabi Isaiah bejaku tentang siti nubuatan tauka jaku ti penabi tentang utai ti deka nyadi. Iya, iya nya tadi bejaku tentang siku orang deka diperinsaka. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, ukai semina ba ba apa nama nya ba Isaiah. Ba Mikah mega. Ba ba Mikah mega iya nya tadi Nabi Mikah bejaku utai ti sama ba bagi lima ayat dua nyentuk ayat lima ya. Ku Tuhan bejaku, Betlehem Aprata, nuan suku raban bansa ti pemadu mit ari peturun Judah. Tang ari nuan aku deka mansutka siku pemerintah ke orang Israel. Ari peturun orang dulu kelia, nya alai Tuhan deka nejuka bala nembiak iya diperintah munsuh sida nyentuk ngagai maya indu ke deka beranak nya udah ngadaka anak lelaki nya. Nya bejakuka tentang Jesus. Ya. Udah nya orang Israel ti udah dibuai ngagai menua bukai deka pulai baru ngagai bala sida empu. Lebuh pemerintah nya datai, iya deka merintah bala nembiak iya ngena kuasa ti datai ari Tuhan sereta ngemulia Tuhan empu. Bala nembiak Iya deka diau likun laban semua mensia di serata dunya deka ngaku Iya endang besai kuasa lalu deka mai pemaik. Nabi Mikah mega klaim tentang nubuatan tauka jaku ti benabi tentang siku anak ti ada iya deka bekuasa di atas semua utai. Iya deka mai pengelepas, iya deka mai penyelamat ngagai umat tauka orang Kristian ti ngachir nyentukka kitai sehari tu bala menyadi. Lalu semua jaku ti benabi nya tadi semina baka ayu nadai terang nadai nyata sapa orang ke datai baka ni ku utai nya deka nyadi. Ya, nadai siku penabi nemu sapa orang tauka raja ti peturun Judah datai sereta mai pengelepas ngagai orang Israel. Tang semua nya ayuk bala menyadi nya. Ayuk ba dini utai nya nyadi iya akan digenapi. Iya digenapi di dalam bup penyanggup baru kitai ulih mereti ke iya. Iya nya nengah sapa? Iya nya nengah Jesus Kristus ya. Lalu semua nya tentang plan Tuhan ti mai pengelepas tauka plan keselamatan Tuhan ngagai semua mensia. Lalu ari ni bepun nya bala menyadi dalam Jesus Kristus, iya nya tadi kitai ulih bereti ba ayat 10b. Ya, iya nya tadi bepun ari pengasih. Ku ayat 10b ke bejaku madahka pasal pengasih ti deka diberi. Lalu semua nya bepun ari nama bala menyadi? Iya nya bepun ari pengasih Yahweh ke kitai. John 3 ayat 16 ya. John 3 ayat 16 madah ngagai kitai, Laban Yahweh balat rinduka dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Tuhan ngaga plan bala nyadi ngagai dunya. Ya. Plan penyelamatan ngagai orang ti bedosa, nyengkaum nuan enggau aku ke sehari tu. Semua tu tadi ari ni, iya nya tadi nengah peribadi Jesus Kristus. Iya ti nyadika genselan kitai bala menyadi. Lalu dosa kitai, dosa nuan enggau aku udah diampun Iya di atas kayu regang. Nya plan keselamatan ti chukup sempurna ngagai kitai. Ngambika nuan enggau aku deka bulih keselamatan ti total ari pengasih Yahweh ke kitai bala menyadi. Epesus bagi dua ayat lapan, ku iya, 8a, ya. Laban kitai udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap. Terang jelas Rasul Paul madah ngagai kitai bala menyadi, iya nya tadi kitai diselamatka ulih pengasih. Ketegal kitai bisi pengarap kitai ngagai iya nya Jesus Kristus. Tu pelun eh tu plan ti chukup menyana ti dikereja Yahweh ngagai kitai sehari tu. Ya bala menyadi. Sereta iya ngenapka ayuk ti udah dipadahka bala sida nabi di dalam penyanggup lama bejakuka tentang Siti nubuatan, iya nya tadi bejaku tentang jaku ti benabi. Iya nya tadi iya ulih meramal utai ti nyadi laban roh Tuhan ti udah bisi bala nabi lalu roh Tuhan tadi ngena sida nabi tu bejaku tentang utai ti deka nyadi jemah ila. Poin kitai ti kedua bala menyadi dalam Jesus Kristus mega pagi tu iya nya tadi orang Kristian nerima berekat ti luar biasa ya ba ayat 12 ya orang Kristian ti nerima berekat ti luar biasa. Nama reti nerima berekat ti luar biasa bala menyadi dalam Jesus Kristus? Iya nya tadi kitai patut beterima kasih ke pemanah Apai kitai ti di serega. Iya enda kala ngelengkaka nuan enggau aku. Ya. Taja pan kitai bedosa, tang pengasih Iya ke kitai tetap meruan belama iya bala menyadi. Kitai sepatutnya nadai layak nerima keselamatan tauka nerima berekat ti diberi Tuhan tu bala menyadi. Tang ketegal pengasih Tuhan Jesus Kristus ke kitai, ketegal pengasih Yahweh ke kitai, Iya meri Anak Tunggal Iya, iya nya Jesus Kristus nyadika genselan penyalah kitai. Genselan ke dosa kitai tu nyadi. Tu pengawa ti dikereja ke sida nabi ke kitai sehari tu. Iya nya tadi sida iya meri pengarap ke kitai udah dilepaska ari pengeringat Tuhan ya. Dia kita ulih meda gambaran ya, gambaran ari sida nabi ke kitai ke sehari tu bala menyadi. Iya nya pengawa ti dikereja sida iya. Pengarap kitai ti bisi ba kitai ngagai Jesus Kristus iya nya tadi kitai tu tadi udah dilepaska ari pengeringat Tuhan kitai. Nya ba ayat 12b ku iya sida tauka kitai mention ngagai bala sida nabi ya. Sida ukai ngereja nya ke penguntung sida empu tang penguntung kita. Bela menyadi dalam Jesus Kristus. Iya nya tadi Rasul Peter ngingatka kitai orang Kristian, pengawa ti udah dikerejaka sida nabi ti mansik jaku Tuhan ari sida nabi ngambika kitai orang Kristian, orang ti perchaya, orang ti arap ulih tan dalam penguji. Ha? Sida iya sereta apa nama nya kitai ulih meda iya tadi kena kitai ngingatka bup ti ditulis bala sida nabi udah digenapka. ulih Jesus Kristus ti nyadika pengadang kitai ke sehari tu. Nyadi ngagai kitai ke sehari tu bala menyadi, lalu kitai patut beterima kasih ngagai Tuhan ketegal iya tadi udah nganjung bala sida missionary ti mai berita manah iya nya Injil Jesus Kristus ti udah diterima kitai ke sehari tu. Lalu ajar ti tentang kasih nya tadi bala menyadi iya nya tadi mai ti pengelikun ngagai menua kitai ke sehari tu. Ya. Taja pan kitai diatu nadai diau enggau bala sida nabi, ya, tang Tuhan udah nepu roh iya. Uh, iya nya tadi roh Tuhan tadi uh, nengah ketuai-ketuai ngarap tauka ngagai bala sida pengajar-pengajar. Tang ukai semina diaja bala nyadi dalam Jesus Kristus. Tang bekeni, tang diatu roh nya tadi udah bisi dalam diri kitai. Lalu Nya meh nyadi tanggungjawap kitai iya nya tadi nuan enggau aku tadi nusuika jaku Tuhan ke berita manah iya nya plan keselamatan tauka berita keselamatan ti ulih nyelamatka mayuh orang agi ti bedau arapka Jesus Kristus. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, ba kitai ke sehari tu tadi kitai ti udah nerima keselamatan nya tadi ukai ari pengawa ti dikereja kitai empu. Ari ni semua utai nya tadi tang Kristus nya tadi udah ngereja semua utai nya ngarika kitai. Kitai puji Tuhan bala menyadi dalam Jesus Kristus. Kitai nibuh bekereja bekereja ba apa nama nya uhh pengawa ti dikereja kitai tadi kitai bemai-mai ngiga uhh pengawa ngambi kitai ulih diselamatka tang kitai orang ti arap kitai orang ti percaya ka Jesus Kristus nya tadi kitai udah diselamatka laban Jesus Kristus nya ngarika kitai bala menyadi ya. Efesus bagi dua ayat lapan ngagai semilan ya. Laban kitai udah diselamatka ulih pengasih ketegal pengarap. Pengelepas nya ukai utai ti ulih ari pengawa kitai. Pengelepas nya pemeri Yahweh. Ukai datai ari pengawa ti dikereja kitai ngambika kitai enda ulih temegahka nya. Bala menyadi dalam Jesus Kristus, ditu kitai ulih meda Rasul Paul nekan jaku nya tadi ngagai orang di menua Epesus. Iya nya tadi meri jaku peransang ngagai orang di Epesus, ngagai kitai ke sehari tu ngambika ke kitai tau nemu pengelepas iya nya tadi semina ari Yahweh aja. Ukai ari pengawa, ukai ari perbuatan kitai tauka pengawa kereja kitai bala menyadi. Ambi ke banding bala menyadi dalam Jesus Kristus. Ya. Menyadi kitai sepiak nyin, sida iya berama amai deka ngereja pemanah ari pengawa kereja sida iya. Tang, pengawa ti kereja sida iya nya tadi bala menyadi dalam Jesus Kristus enda ulih nyelamatka sida iya. Tang, nya ukai tikit ngagai kitai ulih ngereja sepeneka ati kitai. Ya. Taja uhh apa nama nya ketegal kitai udah diselamatka. Bala nyadi dalam Jesus Kristus. Iya nya tadi utai ti patut dikereja kitai iya nya tadi kitai harus betuai ke Tuhan Jesus. Kitai terus betan uhh dalam pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus laban pengawa ti dikereja Tuhan Jesus nya tadi percuma. Kitai enda apa nama nya uhh Enda begunaka tauka kitai enda bemamai kitai ngereja utai ti badas tang semua pengawa nya tadi udah dikerejaka Tuhan Jesus Kristus dalam kehidupan kitai ke sehari tu bala menyadi. Nya pengawa ti percuma utai pengawa ti chukup badas dikereja Tuhan ngagai kitai ke sehari tu. Lalu resia keselamatan tu meh ti aaa apa nama nya ti dichemburuka orang bukai bala menyadi. Lalu nyentukka sida melikat ingin deka nemu rahsia semua utai tu. Pengarap orang bukai iya ti iri ati ke pengarap kitai. Sida bebendar-bendar aaa deka nguji ngerampaska pengasih Tuhan Jesus nya tadi ari kitai. Nya alai bala menyadi dalam Jesus Kristus. Semina Apai kitai ti di serega aja nemu resia iya. Ni maya iya deka datai baru. Nya alai bala menyadi, tan kitai dalam pengarap kitai, ya, kitai terus betuai ke Kristus lalu ngusi berita manah nya ngagai bala menyadi kitai ti bedau arapka Jesus Kristus. Kitai mai nampung jaku berita keselamatan laban pengawa enda ulih nyelamatka kitai. Tang, pengasih Tuhan Jesus nya ti nyelamatka kitai bala menyadi. Lalu nama aplikasi ngagai kitai baka ke pagi tu? Laban anugerah keselamatan nya tadi ti pechuma, pechuma aja bala menyadi. Iya nya ti diberi Apai kitai ti di serega tu dudin. Lalu kitai patut berunding kediri empu bala menyadi. Iya nya tadi kitai ngereja pengawa kitai, perbuatan kitai. Iya nya tadi bekunsi ke berita manah nya tadi. Kitai nampung Injil Jesus Kristus nya ngagai orang ti bedau arap. Nya patut pengawa dikereja kitai bala menyadi. Iya nya tadi kitai patut mendisiplinka diri empu kitai ngambika uhh ke nadai sia-sia ke pengawa ti udah dikereja Jesus Kristus Tuhan kitai ngagai kitai ke sehari tu. Lalu aram meh kitai sama manggaika pengadang kitai uhh ba pengasih iya nya Jesus Kristus uhh lebuh uhh apa nama nya mulia iya deka dipandangka jemah ila. Bala menyadi aku deka ninggalka kitai ngena jaku tanya ngagai kitai semua. Jaku tanya iya ngagai kitai ke sehari tu iya nya Kristus udah meri pengelepas ke nuan secara percuma aja. Apakah nuan deka ngereja tauka berunding tauka ngiga keselamatan ba pengarap bukai dulu nyadi? Nya jaku tanya ngagai kitai. Apakah kitai berbaloi kitai ngiga keselamatan nya ari pengarap bukai? Pengawa ti dikereja orang di luar dedin, pengarap di luar dedin. Nadai bisi jaminan tentang keselamatan. Tang kitai orang Kristian udah diselamatka, diselamatka ari pengasih Jesus Kristus, ukai ketegal pengawa ti dikereja kitai, ukai ketegal pemadas ti dikereja kitai. Tang ketegal pengasih Jesus Kristus ngagai nuan enggau aku baka ke sehari tu. Bala menyadi ingat jaku nya. Anang sekali-kali ngiga keselamatan ba pengarap ti bukai. Aram kitai besampi. Tuhan Apai kami ti meri bekuasa, terima kasih ka pemanah nuan baka ke pagi tu nuan udah meri kami keselamatan ti percuma aja Tuhan. Nya alai Tuhan kami nadai patut ngiga Tuhan bukai, kami nadai patut begiga ke pengarap bukai tang kami patut terus nerima keselamatan ti percuma aja Tuhan ti diberi nuan ngagai kami ke sehari tu. Terima kasih Tuhan, di dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus ke pemanah Nuan Tuhan udah meri kami keselamatan nya. Terima kasih Apai sekali da agi di dalam nama Anak Nuan Jesus Kristus kitai semua enda besampi. Amen. Semua kitai macha batang pengarap Kristian. Kami arap ke Tuhan ti Petara siku aja ti Apai ti Pemadu Bekuasa, ti ngaga serega enggau bumi enggau semua utai dipeda enggau semua utai ti enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja Jesus Kristus Anak Tunggal Apai ti endang sama bisi enggau Tuhan kenyau ari mulia Iya kelia. Tuhan ti datai ari Tuhan, Penampak ti datai ari Penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar. Iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang sama sebaka enggau Tuhan Apai. Ulih Iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus Iya diadaka Maria Dara Tuchi lalu nyadi mensia. Ketegal kitai, iya diregang diletak Pontius Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ti ketiga iya angkat idup baru ngamatka jaku dalam surat Tuhan Apai kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk ari puak kanan Tuhan Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau ti jai, sampal ti agi idup enggau ti udah mati. Lalu perintah Iya deka meruan belama-lama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan ti meri pengidup, Iya datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Tuhan Apai enggau Tuhan Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beresuranka sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus, ti Katolika ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa dikena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti dah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Aram kitai besampi. Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai kami di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti dipinta kami enggau penuh pengarap. Kami beterima kasih ngagai Nuan laban udah meri kami pengelantang, pengerai enggau pengasih ti semina datai ari Nuan dalam pengidup kami. Pagi tu, kami agi diberi Nuan seput enggau kedap ti baru awakka kami terus ngemesai sereta ngemuliaka nama Nuan ti Pemadu Kudus. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Kami terus beterima kasih ngagai Nuan, Tuhan, lebuh kami tedinga jaku Nuan ti idup baka ke pagi tu, ti udah dikenataika menyadi kami Lene Denumpa. Kami pechaya, Tuhan, Nuan udah ngiri sereta neretak iya ngena Roh Kudus Nuan. Awakka jaku Nuan nya terus mengkang dalam ati kami, lalu jaku Nuan nya nyadika tenggau, nyadika lalau maya kami ti agi mengkang ba dunya tu. Terima kasih Apai laban nuan udah nyediaka pengelepas ti enda ibuh dibayar kami agi. Pengelepas ti beri nuan enggau pechuma ngagai semua kami ti udah ngaku nuan nya mih Penebus enggau Juruselamat kami. Tuhan ulih pengasih nuan dingaka sembiang kami. Pagi tu mega Tuhan beserimbai enggau Hari Apai, kami besampi awakka nuan terus Nyadika kepala dalam Kristus, kami awakka kami mega terus beteladan ba nuan lalu kami ulih nyadi kepala ba ruang bilik kami tauka ba diri dini-dini kami. runding ti semina datai ari Nuan. Tuhan, ulih pengasih Nuan, dingaka sembiang kami. Keringka semua bishop ba diosis ba menua kami tu Tuhan. Semua ketuai eklisia ti udah diperambuka Nuan. Ka terus betuaika Jesus Kristus, awakka sida tu terus nyaga bala domba sida enggau naka pementas, penyiru sereta liat ati. Ba diosis Semenanjung Malaysia tu, kami besampika Bishop Stephen Abarau, Awak iya terus diberekatka nuan dalam semua pengawa ti dikereja iya kena ngemuliaka nama nuan. Kami mega besampi ngagai paderi kami, Reverend Andrew Chia, Reverend John Layang, Reverend Ivan Arang, minta nuan Tuhan seruran ngemata sereta meri pengelantang enggau pengerai. Berekatka mega ruang bilik sida awakka sida ulih nyadi chuan ngagai raban eklesia ti dijaga sida. Besampi mega ke semua lay readers. Lay Pastors, baka sida lay Reda Numpat, lay Reda Clement, lay Reda Belula, lay Reda Edi enggau semua pemula ti bukai mega sereta semua ministri ba ministri Iban awakka terus begempung ngereja pengawa nuan sereta mandangka mulia nuan ba dini-dini alai sida udah diletakka nuan. Tuhan ulih pengasih nuan dinga kesembiang kami. Kami mega terus besampi ngagai bala menyadi kami ti bisi enggau kami besembiang secara online baka ke pagi tu. Raban Gerija Saint Mary enggau SCAC Kuala Lumpur, Raban Gerija Mentakat Anglican Centre Mentakak Pahang, Raban Gerija Saint Peter Kulai Johor, Raban Gerija Saint David Sungai Udang Melaka, Raban Gerija Saint Joseph Pemaman Terengganu, New Life Church Arau Perlis enggau semua raban eklisia ti bukai ba dini-dini endur sida ti bisi ninga baka ke pagi tu. Kami besampi awakka pengasih sereta pengerindu Tuhan Jesus Kristus terus enggau semua bala kami. Minta Tuhan terus ngering sereta negapka semua kami maya ti kena tinggang pandemik covid 19 tu. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Beri penemu pengelandik semua orang ti megai kuasa, lalu iring menua kami Malaysia tu Tuhan. Kami besampi awakka nuan meri semua orang ti megai kuasa tu tau begempung lalu enda ngembuan ati ti beaum tuak ngagai kami ti bepengarap minoriti ba menua Malaysia tu. Beri meh sida tu ati ti enda bechiping, enda begedi tang ati ti semampai berunding deka mai pemaik. Mai pengerindu sereta pengasih ke semua rayat. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Tuhan Jesus Kristus, nuan aja tu ulih ngerai sereta nyumanka pemedis sereta penyakit kami belama iya, baik pemedis sechara fizikal tubuh tauka semengat kami. Nya alai pagi tu, kami meremi ba mua nuan Tuhan. Gerai ke lalu jauhka kami ari penyakit ti tau ngeruga ati kami, kelebih agi ba penyakit covid 19 ti terus ngenakutka kami. Kami besampi, awakka nuan nyaga sereta mungkus kami ngena darah nuan ti kudus, lalu igi penyakit coronavirus tu enda bekuasa atas kami. Kami mega besampika bala kaban kami ti benung ngetatka pemedis. Baik ba rumah, ba sepital, tauka enda ngira dini alai endur bala kaban kami ti benung sakit, pemedis ba badan tubuh, ati enggau semengat. Diatu kitai sama nyebut ngagai bala kaban ti bisi sakit. Kami besampi dalam nama Jesus Kristus orang Nasaret, semua mensia ti sakit digeraika magang lalu awakka mulia nuan terus dipanggai tinggi. Tuhan ulih pengasih nuan dinga ke sembiang kami. Nya alai enda lati begulai enggau gerija sendiri enggau semua orang tuchi kami meri diri sampal enggau orang Kristen bukai awakka sama dalam perindu sereta pengasih nuan. Semua kitai nyebut, Apai ti kasih sambut sembiang kami tegal Anak nuan Jesus Kristus Penebus kami. Amin. Pengesal ati. Tuhan ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan, enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah alu saup kami betuaika Nuan enggau ulah badas awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Ti Pemadu Bekuasa, ti ngampun semua orang ti amat nesal ati ke dosa, kasihka kitai, ngampun lalu ngelepaska kitai ari semua dosa kitai, netap lalu ngiringka kitai dalam semua kereja badas, lalu ngintu kitai dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Ti udah ngumpul pemeri. Semua. Enggi Nuan Tuhan, semua pemesai, kuasa, mulia enggau pemanah, laban semua utai ti di serega enggau di bumi enggi Nuan magang. Semua utai datai ari Nuan, lalu pemisi kami ti datai ari Nuan. Kami ngenjuk Nuan. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan, Datai meh perintah Nuan, jadi meh peneka Nuan, baka dalam serega baka nya dalam bumi. Berika kami pengidup tiap hari, ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Ngintu kami ari penguji, lepaska kami ari penyai, laban Nuan ti bempu perintah enggau kuasa, enggau mulia datai ke belama-lama iya. Amin. Shalom menyadi ti kerindu dalam Yesus Kristus kitai datai ba pengujung servis semayang kitai baka ke pagi tu. Terima kasih ngagai Larry Dan Umpat ti udah mai jaku Tuhan ngagai kitai bekongsi ke jaku Tuhan. Jadi ingat salvation pengelepas keselamatan semina bisi dalam Yesus Kristus ti percuma diberi ngagai kitai. Nadai si ba pengarap bukai ti percuma kasih ti percuma kurnia kasih ti percuma ti beri ngagai kitai. Jadi anang lepas ka uhh keselamatan nya anang ninggal keselamatan anang muai keselamatan nya ya. Jadi ingat kitai, kitai tu uhh orang ti udah diselamatka lalu ingat apa ti ka nyadi jemah ila dalam pengidup kitai ya. Terima kasih Larry Dan Umpat. Um siti aja jaku padah deka nandu ke jaku padah minggu nyu kemari iya nya aum besai ninting taun AGM Iban Board deka diatur ke 3 hari bulan 7 uh, jam 2 lemai ya ngena uh, Google Meet. Kitai deka ngena Google Meet maya nya. Jadi arap ke kitai ulih datai ulih enggau maya nya ila ya lebuh maya nya laban kitai deka nemu perkembangan uh, Iban Board uh, maya tu ya laban kitai lama enda betemu dalam Iban Board tu ya. Jadi arap kitai ulih datai. Uh, ngingat ke mega uh, kitai empu tanggungjawab uh, peranan kitai sebagai orang ti beriman ti udah diselamatka apa tanggungjawab kitai iya nya pledge kitai uh, persepuluhan kitai lalu pia mega Sunday service kitai taja pun kitai nadai nadai uh, datai ke physical ba gereja tang tanggungjawab kitai ngagai Tuhan tetap bisi ya. Tanda iman kitai iya nya pemeri se uh, uh, hari minggu enggau pledge kitai. Kitai bila uh, meda kitai ulih um, meri nya uh, ba ngena online ya. Jadi nya aja jaku uh, uh, jaku padah baka ke pagi tu lalu penudi uh, berkat ti datai ari Tuhan ya. Yahweh Trinity ti Kudus ngasuh kitai kering dalam pengarap enggau pengerindu ninding kitai ari semua utai lalu ngiring kitai dalam pemendar enggau selamat. Lalu berkat Yahweh ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus diau enggau kitai, meruan enggau kitai behari-hari. Amen. Pulai kitai dalam selamat, rindu lalu betuaika Yahweh. Dalam nama Kristus. Amen. Kami pemanah Ona kami pemadah. Pemanah. Oh naka mih pemadas. Semua kitai bemenyadi idup dalam penyerakup baka bekat bepala alun nurun ari rangkung ke baju iya baka Anggun ari Bukit Hermon Nurun ke Bukit Sion Ba din meh udah dipadah Tuhan Awak semua berkat diberi. Ka bulih pengidup ti meruan. Mena kami pemanah. Ona kami pemanah. Ona kami pemadah. Semua kitai bemenyadi idup dalam penyerakup. Baka berkat bepala arun. Turun ari agung ke.